Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 17 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik in anonse ki pou annan en baz gard lakot lo zil Assomption e se Lenn ki pou asiste Sesel pour konstri sa baz. Avek lagreman aktyel lo partenarya lapes soutenab ant Linyon Eropeen e Sesel, ki an se moman dan negosyasyon, bann manm Komite lo Lapes dan Parlman Linyon Eropeen ki isi lo en misyon travay, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Herminie State House apremidi. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i dekrir Bidze 2026 konman enn ki pa anmenn lespwar pour pep Seselwa, tandis ki dirizan zafer gouvernman in donn tou son sipor sa Bidze ki i dir in met an aplikasyon swa lepep Seselwa pour en nouvo direksyon. Bann detay aprezan, Prezidan Patrick Herminie in anonse ki Lenn pou asiste Sesel pour konstri en baz gard lakot lo zil Assomption. I ti fer sa lanons dan en konferans lapres avek medya bomaten, letan i ti pe koz lo son vizit deta ki in fer dan Lenn. Prezidan Herminie in fer resorti ki sa i form parti en korperasyon maritim ant Sesel ek Lenn. E in osi dir ki Sesel i aprezan form parti Colombo Security Conclave ki konpri bann pei tel ki Lenn, Sri Lanka, Maurice, Maldives ek Bangladesh, ki son lobzektif se pour fer sirveyans e protez Losean Endyen kont piratri, lapes ilegal, trafik imen ek trafik drog, parmi lezot. I enportan ki mon dir ki sa pou en baz Coast Guard e non pa en baz militer pour Lenn. Ofet sa issue baz militer i en keksoz ki pa'n ganny leve ditou, menm dan mon meeting avek Premye Minis Modi. E nou kapab dir ozordi ki napa okenn sirkonstans ki pou annan en baz militer Lenn Assomption ouswa lo okenn sa bann zil ki tonm dan group Aldabra. Eski ou annan apepre timeline kan konstriksyon li menm li pou konmanse? E si ou kapab konfirm avek nou lekel ki pou ansarz sa baz? Eski i pou Lafors Defans Sesel ouswa Lenn pou annan en rol ladan? Konstriksyon i kapab konmans nenport ki ler e i pou konpletman anba komann Larme Sesel. OK, i pa vedir ki napa lezot Navy ki kapab pase petet pour refuel ouswa bann keksoz koumsa, ouswa servi sa baz pour fer serten loperasyon si neseser. Me selman, nou mazinen laplipar sitiasyon nou kapab kontrole nou menm nou, enn avek sa baz. Me an menm tan, apard ki bato, nou pou osi annan drones ki pou ganny servi pour sirveyans e posibleman osi kapab ganny servi dan bann aksyon militer. Se sa plan. E ozordi, i enportan pour dir ki nou korperasyon avek Lenn an term militer i enn ki tre avanse. A sa moman ki nou pe koze la, nou annan pyes Zoroaster ki laba pour refit e fer li recondition, e fer li vin nef ankor. Nou pe ganny nou plizyer sa ki zot apel bann troop carriers pour nou larme, ki Lenn in fini commit pour donn nou. So, i pou kontinyen sa korperasyon militer, me anba okenn sirkonstans, napa nanryen ki pou anba komann Endyen. Tou keksoz pou anba komann SDF. En baz gard lakot li menm, mon konnen ki pa pou en gro devlopman parey en lotel, me eski pou pas dan bann preski menm prosedir avek sa lotel pour fer sir ki tou keksoz lo kote lenpak lanvironnman i annord? Natirelman, letan ki proze pou'n pare pour konmanse, Prezidan in endike ki sa i pou ganny gide par Sesel avek Lafors Coast Guard e Lafors Defans. E alor, i pou annan bann prosedir ki nou swiv pour fer sir ki zot osi zot mentenir bann lalwa e bann norm lanvironnmantal pour bann proze parey, e sa nou pou fer sir ki i pou al accordingly. Me selman sa de i pou de keksoz diferan. E alor se sa ki i enportan pour fer kler ki pa pou neseser ki petet gouvernman i asize i esper tou keksoz ki an relasyon avek devlopman lotel lo Assomption pour li kapab pran en desizyon lo whether or not i go ahead avek son Coast Guard base. Savedir i annan ase later pour fer en baz militer, en baz Coast Guard, sorry, avek en lotel lo Assomption? En kantite. Akoz even sa devlopman li menm, parey zot okouran, i pa en proporsyon sibstansyel siperfisi zil Assomption. Lenn pou osi ed Sesel avek konstriksyon en nouvo lopital. Sa lopital pou ganny konstri Roche Caiman dan menm lokasyon ki gouvernman avan ti'n idantifye. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ki ti form parti sa delegasyon prezidansyel ki ti al Lenn, in fer resorti ki an se moman i annan diskisyon entern lo grander sa lopital e son bann diferan servis ki i pou ofer. Lenn in garanti nou ki pou ed nou pou konstri en nouvo lopital. E mwan ek mon lekip, menm zour menm, son lannmen ki nou ti ariv Sesel, nou'n aktyelman zwenn pour nou diskit lo sa proze li menm, sa fasilite li menm, ki kantite lasanm nou bezwen, kantite theatre, kantite ICU. So nou pe an diskisyon entern pour nou bann spesifik, apre ki nou kapab prezant avek gouvernman Lenn pour evantyelman tender en kontrakter ou en konpannyen ki pou vin konstri sa lopital pour nou. Lokasyon kot lopital pou ganny konstri, i sa lokasyon ki ti ganny idantifye par gouvernman avan. So sa i pou Roche Caiman. Zis apre roundabout kot Eden Bridge, si ou pe fer direksyon airport, lo kote gos. I annan en kare later la ki ganny earmark pour sa proze e i pou ganny konstri la. Sa lopital ki nou anvizaze gannyen oubyen konstri, i pou en turnkey hospital. Turnkey savedir i pou'n fini konstri, i pou annan tou son lekipman, so nou zis pou zis shift, so nou pou sorti kot sa current lopital, nou pou antre dan sa nouvo lopital. So sa lokasyon, sa lespas, sa i ava lo nivo gouvernman pour deside ki pou fer avek dan lefitir. E Prezidan Herminie in dir ki i annan en bon pe letan ki in en pratik ki bann distrik ki baliz avek lavil ki swazir en mer lavil. Lo komansman, se ti Prezidan ki ti apwent en mer lavil, me pe pou donn li serten lezitimite, parey ki fer partou atraver lemonn, zot ti deside ki pli pros ki zot kapab arive an term eleksyon, se ki bann manm Lasanble elekte dan sa bann distrik ki baliz avek lavil i swazir oubyen sizer en dimoun pour sa sezi pozisyon mer lavil. Me Prezidan in dir ki sa pa'n arive pour kek rezon. Prezidan in osi koz lo lamannman ki gouvernman pou fer dan lalwa CAA pour fer ki fer zis bann lapwentman konstitisyonnel parey son manda i demande. I annan en lalwa ki'n ganny drafte, i annan plis ki 5 an, kot ti pou annan eleksyon nasyonal pour mer lavil. Me sa lalwa, nou pa konnen kot i ete. E ozordi nou annan en sitiasyon kot nou annan en mer lavil, pandan 5 an in acting. Ou konpran mwan? So, in ariv ler pour nou apwent en mer lavil. E ankor nou'n retourn kot Lasanble Nasyonal, nou'n demann ek zot, akoz i annan en kantite dimoun ki'n apply, pour anvoy omwen trwa non kot mon lofis, e mon ava swazir dan le trwa lekel ki pou vin mer lavil. Nou bezwen pran en desizyon. E en desizyon pou ganny pran lo lekel ki pou vin mer lavil. Sa kestyon en komisyon ki pou fer bann lapwentman, eski sa i ankor en koze ouswa nou pou war en keksoz koumsa? Mon krwar pe koz lo Public Service Commission, i pa en keksoz ki, parey ou konnen, dan nou manifesto, i pa en keksoz ki omwen nou'n konmans travay lo la. Me selman i annan serten plizyer amannman ki nou pe al fer dan plizyer lalwa. Sirtou o bann lalwa kot CAA i fer apwentman dan egzekitif. OK? Nou pou deal ek tou sa bann lalwa pour tir CAA ladan, pour li kapab fer sa ki sipoze fer anba nou Konstitisyon, se responsab pour apwentman bann dimoun, bann constitutional appointees. E nou lentansyon se ranplas sa bann lenstans par en komisyon, ouswa petet menm en board, ou kapab apel en komisyon or en board, ki ava fer rekomandasyon avek Prezidan pei pour apwent en dimoun. Sa konferans lapres avek Prezidan ek son bann minis pou pas an antye demen swar apartir 9 er diswar lo SBC 2. E en lot size ki Prezidan Patrick Herminie in adrese dan sa konferans lapres, se ti lagreman lapes Seychelles Sustainable Fisheries Partnership avek Linyon Eropeen. En lagreman ki pe al ekspire sa mwan. Prezidan Herminie in fer resorti ki negosyasyon ant Sesel ek Linyon Eropeen ti konmanse anviron 2 mwan pase e le de kote pa ankor tonm lo en lagreman. Nou dwatet kapab pe ganny plis avek nou lanmer, nou delo sale ek nou pwason. Ou konpran mwan, pandan tro bokou letan, nou'n ganny soule peanuts dan sa zafer. E Linyon Eropeen, malerezman, akoz zot annan bato, zot pli for, zot kontrol plis lezot keksoz. Mwan, mon pa menm servi sa mo bully en pti pei parey Sesel. Nou sitiasyon an term lapes, napa gran diferans avek en pei parey Niger avek son uranium. Kot Eropeen i pran tou pour zot e i donn nou petet zis 1%, 2%. E se sa ki pe arive. Sa lendistri, se en multi-billion dollars industry. E nou Sesel, nou ganny nou zis 10 milyon. 10 milyon, e sa i ale pour 6 an. Ou pour 3 an, swa 2 an, kantite letan ki sa kontra i soz. Ou annan ou lenflasyon, ou annan kantite keksoz ki pe arive, e nou pa benefisye. Nou, nou santi ki sa pa fair ditou. So nou pe met nou lipye ater, e nou pe dir avek European Union, gete, i ler pour rekonsider poursantaz ki ou ed Sesel avek. E ozordi, zot in desann, e nou pou repet sa ankor, ki zot pa kapab kontinyen eksplwat bann pei tyer monn koumsa. I leksplwatasyon. Nou gouvernman, parey ou konnen, i en gouvernman ki pa krwar dan sa bann keksoz. E en delegasyon lo Komite Lapes sorti dan Parlman Linyon Eropeen in rann en vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie kot State House apremidi. Sa delegasyon i dan pei pour revwar lenpak bann lakor lapes ant Linyon Eropeen e Sesel. Avek lagreman aktyel lo partenarya lapes soutenab, SFPA, ant Linyon Eropeen ek Sesel, ki an se moman dan negosyasyon, bann manm Komite lo Lapes dan Parlman Linyon Eropeen i isi depi le 17 ziska le 19 Fevriye pour diskit progre ki pei in fer anver lapes pli soutenab, amelyorasyon dan kontrol lapes e koleksyon data, e lalit kont lapes ilegal e ilegal ki pa ganny raporte. Emma Wiesner, en manm Parlman Laswed, i sef sa delegasyon. The European Parliament is here as a delegation to strengthening the relationships and also underlining the importance of the partnership that the Seychelles and the European Union has. We are here from the Fisheries Committee of the European Parliament, and we have a very important sustainable fisheries partnership agreement that's been in place for the last 42 years, but in 6 days it will expire. So right now there's important negotiations between the Seychelles government and the European Commission to find a new agreement, and that is basically what we have discussed, the importance of working together, strengthening democratic cooperation in an era where there's a lot of geopolitical tensions and so on. So do you think you're going to reach an agreeable agreement which will be beneficial for both parties? The European Parliament are not the ones negotiating the agreement, it's the European Commission, but us as a parliament elected by the peoples, by the Europeans, more than 500, more than 400, sorry, Europeans, we indeed believe this is a very important partnership, both for Europe but also for the Seychelles. Every euro that's being spent in the Seychelles Islands, 3.8 euros is being materialized in new jobs, infrastructure, regulations and authorities that is really developing and helping Seychelles to get developed. So indeed, we see mutual benefits here, that Europe and Seychelles has a lot to gain from this partnership. So we indeed hope that an agreement will be reached very soon. The partnership that Europe has with Seychelles, it's our biggest global partnership for tuna fishing. So it is indeed one of Europe's most important partnerships, indeed. So we have a lot to gain, both sides, of reaching an agreement and cooperating in the future. E bomaten, sa delegasyon in osi vizit Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow. Minis Cosgrow, ki ti osi State House pandan sa vizit kourtwazi ki sa delegasyon ti fer apremidi, i dir ki zot in koz lo sa sipor sektoral lo lapes ki Linyon Eropeen i donn Sesel dan lakor lapes ki annan ant le de parti, e zot in osi koz lo sa protokol lapes dan sa lagreman ki pe al ekspire le 23 Fevriye. Minis Cosgrow in fer resorti ki toulede kote in eksprim serten konsern lo lefe ki lagreman pe al ekspire e zot pa ankor tonm lo en lot lagreman. Nou toulede kote nou annan nou diferan lopinyon lo sa lagreman. Prensipalman lo an term reminerasyon sa lagreman, ki nou annan en blokaz. Me nou'n fer kat round negosyasyon e nou plan pour fer en senkyenm round e nou hope ki nou kapab kas sa deadlock, si ou kapab dir. Petet si zot pa arive kas sa deadlock, ki pozisyon Sesel? Premyerman, mon ava dir si by le 23 la, pour annan lagreman pour ekspire, e bann bato Linyon Eropeen selman ki annan paviyon Linyon Eropeen, zot pa pou annan permisyon, drwa pour lapes dan nou delo. Me selman zot kapab lapes an deor nou delo, zot kapab lenn zot bann pwason dan nou bann por. Tranzaksyon i reste parey labitid, me selman zot pa pou ganny drwa lapes dan nou delo. Alors, nou, nou pe anvizaze ki sa senkyenm round nou pou annan en lagreman, nou pe anvizaze, akoz mon krwar toulede parti i annan dezir pour annan en lagreman, akoz i afekte toulede kote. Sa lagreman i enn bann lagreman pli enportan, lagreman ton, lapes ton pli enportan ki Linyon Eropeen i annan, anefe, pli enportan. E pour nou osi, i enn ki osi enportan, akoz i provide bokou loportinite pour nou, pour sekter lapes, pour por, pour SEPEC e tou. So, i annan sa ki nou apel an Angle multiplier effect lo nou lekonomi. Alors, i dan nou lavantaz osi pour nou kapab secure lagreman. E nou pou travay dir pour nou kapab ganny lagreman. Parey ou'n dir, si i napa sa lagreman, savedir nou pou perdi sa license ki zot peye pour zot bato lapes dan delo Sesel, se tou ki nou pou perdi. Ya, zot pa pou pey nou sa license pour lapes dan delo Sesel. Apre, i annan sa ki nou apel sa sipor sektoral. I osi en konponan finansyel ki nou pa pou resevwar, byensir, akoz napa en lagreman. Me petet mon a zis fer resorti ki pour dir avan nou ti siny lagreman 2020, ti annan osi en peryod kot nou pa ti'n tonm dakor. So, en peryod kot sa lagreman ti'n arete, e nou ti, avan ti reganny siny en lot, mon krwar ti de trwa semenn ouswa en de mwan koumsa. So, i pa en nouvo sitiasyon. I arive dan bann lagreman, letan ou pe negosye, kot pa toulede parti ki war menm parey. Me evantyelman, letan nou asize, nou mazin lenportans sa partnership, sa korperasyon, i odela de tou. Mon ti anvi reasir tou dimoun, tou bann partners dan lendistri lapes, e tou bann dimoun ki involve, ki lapes i annan en lefe lo zot biznes, ki napa nanryen pour trakase. Nou pe travay dir pour nou kapab anmenn plis benefis pour Sesel. Mon krwar i enportan, bokou dimoun in koz lo la, bokou Seselwa i ekspekte ki nou anmas bokou plis reveni avek sa ki nou apel nou lor ble, e se sa ki nou pe fer. Nou kontinyen avek nouvel. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dekrir Bidze 2026 konman enn ki pa pou tous dimoun e ki napa okenn langazman pour amelyor lekonomi pei, ki i pa enn ki anmenn lespwar pour pep Seselwa. Msye Georges ti pe donn son larepons lo diskour Bidze 2026 ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ti prezante dan Lasanble Nasyonal Zedi pase. Parmi bokou pwen ki'n fer sorti dan son larepons, tel ki en lekonomi solid ki LDS in kit avek ladministrasyon US, Msye Georges ti dir ki Minis Laporte in les konpran ki pei in fini antre dan en leta byennet sosyal, welfare state, parey li i ti'n deza deklare oparavan, e i ti dekrir diferans dan polisi ekonomik LDS ek US. LDS in anvi kree larises e fer sitwayen Sesel vin pli responsab pour ki sa larises a kapab ganny partaze across the board pour tou dimoun. US li, i pa enterese avek ni kree larises, ni demann dimoun vin pli responsab, pli performan, pli endepandan. Non, Madanm Speaker. US, parey son papa, son granpapa ek son granper, zot annan en sel polisi ekonomik. Promet tou sa ki zot kapab pour zot ganny pouvwar, epi partaz sa ki'n akimile dan kof gouvernman e les demen okip demen. A kour term, sa se en ideolozi e en fason fer ki anmenn sikse dan eleksyon. Sa ki pli vilnerab i ganny en sipor imedya e zot byen pase. Lekel ki pa pou kontan ganny pansyon 63 an olye 65 an. Lekel sa retrete ki pa pou kontan en logmantasyon dan sekirite? Lekel sa dimoun ki pa pou kontan ler pri bis i desann? Nou pa kapab kritik serten mezir ki'n ganny anonse dan Bidze, tel parey long service allowance, revizyon kad saler dan serten sekter, logmantasyon dan gratwite, gratwite pour travayer servis piblik lo kontra, eksetera. Tousala se bann soulazman ki pa diskitab. Polisi en ladministrasyon i diferan avek polisi en lot. LDS ti anmenn en lot fason donn son bann rekonpans, par egzanp, par fer mont saler par 17% pour tou dimoun. US i prefere triye e donn serten sa bann dimoun konman bann allowance e pa donn lezot. Touzour lo sa size byennet sosyal, i dir ki tou pei i bezwen en tel sistenm. E anba ladministrasyon LDS, sa pa ti en leksepsyon. Me welfare i bezwen ganny zere byen pour li vin, dan parol Minis Zedi pase, pour tou, pa zis pour serten. I bezwen en soulazman, pa en destinasyon. Tou sa bann zoli parol ek sa bann zoli kado ki vin avek en pri, Madanm Speaker. E sa pri, nou'n fini war sa film deza. Pri ki nou peye pour sa bann logmantasyon, se ki nou erit en pep ki mwen endepandan, ki mwen rezilyan, ki mwen performan, ki depann plis lo gouvernman pour son lavi, ki alor i ganny manipile e kontrole par sa ladministrasyon ki o pouvwar. Dirizan lopozisyon ti osi reponn lakizasyon ki nanryen pa'n ganny fer dan sa dernyen 5 an. I ti donn legzanp en lekonomi solid. Semenn pase, dan son repons SONA, Lonorab Lemiel, dirizan parti US dan Lasanble, ti admet kategorikman ki lekonomi ki ladministrasyon LDS ti kite ler pouvwar ti sanze, ti en lekonomi solid avek en krwasans solid. Dan son diskour Zedi pase, Minis in dir menm keksoz. An 2025, to lenflasyon ti 0.3%, sekter monneter ti stab, to lentere ti stab, balans ekstern ti 841 milyon dolar, pei ti'n fer 1.2 bilyon dolar avek sekter touris, krwasans ekonomik Sesel an 2025 ti 5.1%, pa mwan ki dir, Minis ki dir, ler sa ki ti pour lemonn antye ti 2.5% selman. E pour Msye Georges, dan sa Bidze, napa landrwa ki dir kote larzan pou sorti pour akonpli bann promes ki US in fer. Par kont, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel, li in donn tou son sipor Bidze 2026, ki in dekrir konman premye Bidze prezante par en gouvernman United Seychelles anba direksyon Prezidan Patrick Herminie. In dir ki sa Bidze i met an aplikasyon swa lepep Seselwa pour en nouvo direksyon. Sa Bidze i form labaz sa nouvo kontra sosyal ant lepep e gouvernman United Seychelles dirize par Prezidan Patrick Herminie. Bidze 2026 i etabli priyorite nou nouvo gouvernman e priyorite, Madanm Speaker, i byennet, dinyite e prosperite lepep Seselwa. Mon felisit e remersye Minis Laporte avek son bann lekip kot Minister Finans pour prezant Lasanble Nasyonal avek en Bidze ki onor bann langazman ki Prezidan Patrick Herminie ti fer avek lepep. Mon konnen ki zot in travay dir, sirtou apre bann revizyon ki'n bezwen ganny fer. Me zot travay i demontre ki profesyonnel Seselwa i kapab e ki zot travay dir pour fer avanse nou pei. Madanm Lemiel in sit diferan konponan sa Bidze ki pou benefisye lasosyete an zeneral, osi byen ki bann diferan kous respektif, ki enkli travayer, etidyan, retrete, bann dimoun pli vilnerab, osi byen ki kominote Anse Royale, distrik ki reprezante. Mon kontan vwar ki Bidze in rekonnet rol travayer Seselwa dan devlopman pei atraver diferan mezir e propozisyon konsernan saler. Madanm Speaker, profesyonnel, teknisyen e travayer Seselwa an zeneral pa bezwen ganny micromanaged. Si nou donn nou travayer direksyon, lespas, lankourazman, respe, e byensir asire ki nou pe rekonnet e rekonpans zot travay, mon konnen, Madanm Speaker, parey nou pe vwar anba leadership Prezidan Patrick Herminie, ki travayer Seselwa pou delivre. Pour bann ki ti pe doute, ki ti pe demann kestyon, mon krwar ki Minis Laporte, byen boner dan son diskour, in reponn zot kestyon, e la mon sit Minis. Bidze 2026 in rann drwa bann travayer, in reetabli bann benefis sosyal, in soutenir bann fanmir e in fer tousala dan en kad fiskal ki responsab e soutenab. I normal alor pour Leader Lopozisyon dir ki i pa dakor avek sa bidze akoz zot pa krwar dan partaz larises pei avek tou dimoun. In osi dekrir sa bidze konman enn ki demontre en gouvernman responsab ki pe balans krwasans ekonomik avek devlopman. Bidze 2026 i rekonnet ki stabilite ekonomik i bezwen tous lavi toulezour en pep. Atraver sa bidze, nou vwar en gouvernman ki pe balans lanbisyon pep Seselwa avek nou responsabilite kolektiv. Sa bidze i enn ki realis, i reflekte laspirasyon nou popilasyon pour en meyer lavenir. Sa bidze i fer provizyon pour nou rekonstri, redonn sipor kot ti ganny retire, redonn loportinite bann zenn kot ti'n ganny neglize, pour revaloriz bann travayer kot zot ti'n ganny abandonnen, pour redonn nou bann dimoun aze zot dinyite, pour reentegre bann ki'n tonbe dan lasosyete e fer plas pour bann ki ti'n ganny kit deryer e zot osi kontribye. Bidze 2026, Madanm Speaker, i reanmenn lazistis sosyal dan nou sosyete. I soulaz sa fardo 5 an ki pep in anmennen. Bidze i onor komitman pour en nouvo komansman. I en bidze pour mazorite Seselwa e se pour sa rezon ki mon donn tou mon sipor Prezidan Herminie e nou gouvernman pour ki ansanm nou anmenn Sesel ver plis prosperite e progre. Plizyer lezot manm Lasanble Nasyonal in osi fer zot komanter apre repons sa de dirizan. Deba i repran demen bomaten 9 er. Prezidan Herminie in anvoy bon swe pour lape, bonn sante e prosperite pour endividi e kominote isi Sesel e atraver lemonn ki pe selebre zot nouvo lannen. Sa i plito kiltir bann pei Les e Sides Lazi, parey Lasin, Kore, Zapon, Vietnam, Lendonezi, Thailand ek Filipin, zis pour nonm serten. Zot pe selebre lannen seval ki senboliz lenerzi, lafors ek rezilyans. Prezidan i dir dan son mesaz ki sa bann valer i rezonn avek nou bann laspirasyon nasyonal pandan ki nou kontinyen batir en lavenir baze lo korperasyon mityel, larmoni e progre soutenab pour tou. E se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Dan ankor en pti moman, nou pou annan nouvel sports. Mersi pour ki'n swiv ankor enn fwa. Bonswar.